Wb yuav mus teb dhau tod thiab. Ua cas ntev ntev tsis tau tuaj tim teb no, ua cas qaum yuav mus ntsuab xiab li no ho, tej teb no fab hnyo xwb os mus niam. Ntuj los nag tag, ua cas teb no yeej mus ntsuab xiab xwb tiag, ntsuab xiab fab hnyo xwb os. Ua cas tej no taum yuav mus laus tas li os. Poj niam, los wb de taum tom no, koj twb mus dab tsi tom koj, los wb de taum puag tom no na. Hnub no peb tsis tau tuaj tim teb li, taum laus tas li os. Los wb de taum puag tom no. Tom koj puas muaj? Tom no kuj tseem tshuav thiab na. Los wb de tom no. Cas yuav nyuaj siab tag npaum li os. Ua cas tau ob peb hnub no kuv tsuas pom koj tham koj qhov nyuaj siab li nyuaj siab xwb na, mus niam, mus niam. Koj tias ze ze Valentine zuj zus no mas nyuaj siab li mos. Yog Valentine, qhov Valentine koj xwb cia kom txog kiag ntawd yog lawv tsis ua rau wb mas wb mam ua zaug nyuaj siab mos. Es twb yuav xav xav hais tias, yuav xav hais tias yuav ua li cas li no tiag. Ub, mus niam, yog koj txhawj na, ces ib pliag wb de taum tsuag no tag ces wb mus sim. Wb mus sim nqa kiag rhe paj zoo nkauj li no ces koj ua kiag kuv tus hlub ib pliag, kuv ua koj tus hlub ib pliag ces kuv sim nqa kiag paj tuaj koj. Ces kuv hais kiag kuv cov lus zoo tag yog tias kuv ua li no lawm ces koj mam sim koj txiv no xwb mos, tsis txhawj li os. Ub, es txog hnub ntawd wb thiaj li ua tau zoo rau wb ob tug txiv yom. Ib pliag na wb de taum tsuag tag nrho ces wb mus sim kiag yom. Ua li yom, ua li ces de tsuag peb tug no los wb mus sim os. Tab sis na maum niam, tau ob hnub es peb mus luaj luaj teb tag los ntawd na, es koj paub tias vim li cas kuv qhov muag o tag no. Ces ua cas no, cas koj pob muag yuav mus o tag npaum li ko? Kuv cia li nyoo lawv li os. Peb mus luaj kiag thawj thawj hnub ntawd xwb ces kuv mus pib kiag qab tib pliag xwb ces lawv ntsib kiag ntoo loj tod ces lawv hu kiag kuv mus tod. Tib pliag tus pem tam sim hu kiag kuv mus pem tias ntoo loj lawm los pem no. Khiav mus txog ntua pem, luaj kiag tib pliag xwb tus nrad tam sim tias ntoo loj lawm los nram no. Kuv mus mus los los mus mus los los tej niag chaw ntawd du tag ces kuv qhov muag cia li o tag no xwb na. Ua, es koj kam muab zoo npaum ko yog lawv hu koj mus ntov ntoo xwb ntag. Tsis yog, lawv qiv kuv rab txuas a. Hnub ntawd na kuv rab txuas yog rab loj tshaj plaws ces kuv luaj tsis tau kuv rab txuas li os, tab sis mas txawm cas kuv niag thaub na muab rab txuas loj loj rau kuv ces lawv cov txuas me me, rab twg rab hle hle ces lawv qiv kuv li qiv kuv li xwb mog. Ces ib tug tam sim tias los pem no, kuv mus txog ntua kuv cev kiag kuv rab txuas rau. Nws luaj kiag nws tsob ntoo tag nrho, nws cev kiag kuv rab txuas rov qab kuv luaj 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 peb txuas tus nrad hu kiag tias los nram no ntoo loj, kuv mus txog kiag nrad, lawv qiv kiag kuv rab txuas nrad xwb a. Ces kuv khiav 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 ces kuv muag o tas no xwb a. Xav hais tias ntshe yog koj luaj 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 teb es koj sab dhau es los yog tias es kam kam muaj ub no pem koj teb tag los tseem yog tias lawv qiv koj rab txuas xwb. Hais tsis mog, npaum ntawd diam kuv qhov muag thiaj o tag no, kuv yog xwb na diam ho. Npaum li koj ces kav tsij los wb de taum pem no. De tsuag tsuag es kuv yuav qhia wb sim Valentine. Ub, yog los, ces tsam no twb yuav tsaus ntuj ces wb cia li qhia kiag no, wb tsis de tej taum no. Ntawd mas wb qhia tsuag tsam sij hawm tag wb yuav mus tsev. Ces wb kom siab qhia tab tom no ces kom tag tsis de os. De kiag ob tshais paj los mas. Kuv yuav ob tshais paj zoo cas ne. Mas mus nrhiav, wb mus nrhiav nyias seb. Mus nrhiav, koj nrhiav puas tau lawm koj de paj na. Laib tiag. Mus kuv saib soj. Kuv tshais paj. Ne, dhia liab ploog na. Nrhiav kiag lawv tes paj zaub no. Kuv nrhiav kiag lawv tes paj uas, tes paj liab liab siab siab no na, tes no mas thiaj li yog tes uas Valentine. Tes no mas kuv lam nrhiav los ua tua yaj xwb os, ho tiag tiag mas kuv tsis yuav tes zoo no. Txawm tias tiag thiab nrag los kuv yeej yuav tsum yuav tes liab liab li no thiaj li tshiab thiaj li zoo nkauj na. Ho kuv mas kuv yeej yuav tsum yuav ib rhe kom xim paj yeeb ntshav, nws thiaj yug txoj kev hlub tawm plaws yus lub siab tuaj. Ho kuv mas kuv yuav tsum yuav ib rhe liab liab li rhe no xwb os, vim rau qhov tias rhe no thiaj li tshiab, thiaj li yog txoj kev hlub uas tshiab tshiab kawg nkaus no. Xim paj yeeb ntshav thiab xim liab los yeej zoo ib yam nkaus xwb, vim rau qhov tias nyias muaj nyias txoj kev hlub tawm hauv nyias lub siab tuaj. Yog kawg, hnub Valentine ntawd ces nyias muaj nyias txoj kev hlub uas nyias npaj tawm hauv nyias lub siab tuaj. Yog kawg, hnub Valentine ntawd na maum niam, kuv yeej npaj cia los ntev lawm hais tias, kuv paj zaub tuam, hais tias thaum nws muab kiag nws tes paj rau kuv tag ces kuv txais kiag nws tes paj tag, kuv hnov cov nyiaj dollar ntawd tsw qab ntxiag tag, kuv tig kiag mus, thaum ntawd kuv yeej muab kuv tes paj zais os, mas koj tsum muab koj tes paj zais thiab os. Ces kuv mus muab kiag kuv tes paj los ces kuv cev kiag no rau nws. Kuv mam li hais kiag zaj kwv txhiaj li ntawd thiaj yog kev cai Hmoob thiab kev cai Meskas. Koj puas xav mloog kuv zaj kwv txhiaj mas? Xav mloog os, yog ntawd no koj sim hais kiag seb koj zaj kwv txhiaj puas yuav zoo npaum li zaj uas kuv npaj cia rau kuv tus txiv na. Kuv hais kiag tias, Niam txiv leej tub, me koj txiv, cas wb niam khwb hnub niam khawm lub xyoo, es koj niam npaj ib re me pas los ua dej siab, es kuv niam npaj ib re me pas los ua dej ntsws, es wb niam hais zoo luag no no. Ub, koj cov zoo li ko xwb. Es koj zaj ne? Kuv zaj los? Kuv ces txog kiag hnub ntawd ces kuv tus txiv yuav tsum nqa kiag tus kab taus loj loj tuaj, ces nws tuaj txog ces nws yuav tsum txhos kiag cag muab rau kuv ces kuv mam li txais nkaus tus kab taus loj loj ntawd na, ces muaj nyiaj dollar uas dai rau ntawm tus kab taus ntawd tsw qab ntxiag xwb ces kuv mam li muab tus kab taus puag kiag rau ib sab no ces kuv mam li pem thauj kiag kuv rhe paj ntawm no los cev kiag rau nws thiab. Koj rhe paj koj puas muab zais? Zais mog, kuv haj muab zais rau tom nrab qaum tom no, kuv mam li pem muab kiag rau nws thiab na. Kuv haj tias kuv yuav ua surprise nws no ne. Kuv hais kiag ib zaj kwv txhiaj hais tias, Niam, me koj txiv, cas wb daim deeg zoo. Ub, kuv twb tsis zoo. Koj nrog kuv koj tsis hais os. Kuv hais yuam kev xwb. Kuv yuav hais kiag zaj kwv txhiaj hais tias, Niam, me koj txiv, koj thiab kuv wb ua neej los tag no es, hnub no yog hnub kev sib hlub ne, koj li muab kiag tus kab toog los los rau kuv. Kuv yuav hais kiag zaj li no. Koj zaj zoo npaum kuv zaj na. Ub, ces thiaj tsis zoo na, kuv zaj kwv txhiaj no mas kuv yeej xav ntev rau hauv kuv lub neej hais tias txog kiag hnub Valentine mas nws muab kiag tus kab toog rau kuv mas kuv yuav tsum hais kiag zaj kwv txhiaj no rau nws xwb na. Ua, maum niam, wb niam hais kwv txhiaj ntev hais kwv txhiaj ntau tsaus ntuj os. Ub, cas tsis nco qab ntsia hnub cas hnub sim poob thaum twg lawm. Wb tsis de taum li os, wb tsis mus tsev xwb, tsaus ntuj ne. Ntawd mas, tsaus ntuj. Tuaj niam, koj thiaj ua dab tsi na? Kuv tseem tuaj saib peb tsob ntoo no tias cas los ib phaum nag tas, ces maum tag ntsia tau phab nyaj os maum niam. Ub, kuv hais koj na, tsis twb kawm tau ib co lus Meskas tshiab tiag. Es lus Meskas tsis tau tas rau wb cov thiab. Ub, tsis tau tas os, cas kuv saib hauv lawv lub hauv xov tooj na, es hauv lub YouTube na, es lawv tseem qhia ib co txawv thiab. Es cov hais cas no koj kuj qhia wb thiaj tau hais lus Meskas ntxiv. Tab sis mas kuv twb muab kawm tag nrho, kuv twb kawm tag nrho nws tsis tshuav twb tag tau cov kuv kawm laib ntawd los. Koj laib lo twg lo twg no na? Kuv laib lo tias yus tus hlub na, ces yus tus hlub mas lus Meskas hu hais tias, Mov nim no. Mov nim no. Koj nco zoo zoo os, hnub txog Valentine koj twb tau hais rau koj tus hlub na. Mov nim no ces yog tus hlub no. Es yog tias yog tus txiv ne, koj puas lab no? Tus txiv ces lawv hu tias dev dim no. Dev dim no. Koj nco ntsoov los tias tsis yog tias aub dim no xwb os. Tsis yog, yuav tsum tias dev dim no. Dev ib yam tus dev. Yus nco ntsoov ib yam tus. Thaum nej mas kuv tsis tau kawm lab mas kuv haj nco nyuaj nyuaj tab sis mas kuv xav kiag tau tias zoo li tus uas dev dim lawm no ces cia tias dev dim no ces yog tus txiv, yog tus txiv no. Twb xav paub lo lus tias hnub Valentine no. Twb xav paub los tias hnub Valentine no puas yog? Los tias hnub Valentine ntawd mas ob hnub ib kuv saib saib heev mas lawv hais tias two day Valentine no. Two day Valentine. Los tias hnub no yog Valentine ces yuav tsum tias two day Valentine no. Yog li los tias hmo no ne? Los tias hmo ces lawv tias tonight no. Tonight. Ib yam li tus midnight no ces lawv yuav tsum tias tonight, yog tus midnight no. Ces koj puas xav paub lo twg xwb, kuv kawm lab ntau los ho. Yog li los tias zoo siab no ne, koj kawm puas laib? Los tias zoo siab ces lus Meskas lawv hais tias happy no na. Cas tseem yog lus Meskas xu siab tag npaum koj, puas yog Meskas? Ub, yog ho. Koj tsis paub tias Meskas nim no lawv phav phav tab nam mas lawv hnav khaub ncaws los hnav khaub ncaws liab qab mas lawv hais lus mas lawv twb hais cov lus uas xuab xuab li no na. Tab sis mas lawv hais cov lus li no los lawv nkag siab os. Tiam sis me nyuam, kuv paub muab sib dhau, sib dhau li cas? Kuv sim ua Valentine kuv mam muab dhau lawm. Ub, yog, ces kuv tsuas kawm lab kuv tsis xav tias yuav ua li cas na thiaj li muab sib dhau lawm no rau qhov tias paub ib lo tsis sib dhau li na ces thiaj wb muab sib dhau yom. Muab sib dhau ces tus txiv ces dev dim. Tus hlub ces mov nim. Mov yog cov mov noj yom. Mov nim. Koj nco ntsoov tias ib yam li cov mov noj thiab cov dej dev thiab no ces yeej tau. Mov nim. Tus hlub. Nco ntsoov. Koj tias ob peb hmo no mas kuv mas kawm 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 mas kawm txog ib ob moos ib ob moos lawm. Mus niam, yog ntawd ces wb pais nyob nrad kuv qhia koj. Ua li mas wb pais nrad, wb mam li mus nrhiav Paj, wb mam li mus nrhiav sib dhau kiag. Sib npaum no ib pliag, mus niam los pom mus niam hais ne. Ab tub niam, tag kis no twb yog koj tag kis ua cas tsev mus swb tag npaum li no ua. Tsev mas swb tiag tiag li os, twb yog koj tag kis koj tsis ua hauj lwm ua tais diav los mus pawg lug koj tsis ntxuav li na. Ub, koj tag kis no mas koj ua hauj lwm tsis tiav li na. Mus niam na, pab tau kuv cheb du du los na, sib ntsib los yog qhov no ntawd tau kuv cheb tso na. Koj tus neeg ko mas koj tsis cheb tsev mas kuv yeej tsis qhia niam tias koj yuav mob li os, yog txog koj tag kis nyob na. Hais tsis los cheb tsev na. Ib pliag no niam twb yuav los. Koj tsis ceev ceev los tsis ua hauj lwm kom tiav los kuv thiaj nrog koj ua thiab. Yuav ua cas tau cheb, yog tias cheb huv ces yeej huv na. Teb kom huv me ntsis os. Tsev los sib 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 los tais diav los qe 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 neeg na. Teb ces kom zoo me ntsis ua nyuv nyuv ua ntshav paj lug, loj koj tais diav tej paug tas li thiab. Koj tag kis mas koj mas tub nkeeg na. Muab kom huv me ntsis na. Txhob yws yws os, kuv tag kis kuv twb ua ntsiag to no. Kuv tsis ib leeg ua ne, kuv yuav ua cas txiv lwm tus li koj na. Yog kuv tag kis mas kuv haj paub paub mas kuv sawv ntxov los ua no. Seb ua niam thiab qhuas wb os, koj tsis pom tias ob peb tag kis no na kuv ua hauj lwm mas niam qhuas kuv li mos. Koj tsis siab ntev ua nyob tias pom niam mas rau siab ua hauj lwm kom niam qhuas wb, niam nyiam wb, niam txhob nyiam li niam ntxawm ntawd kiag. Cas mus nkaws hnub npaum sab zaum no. Niam, wb ob lo lus wb yuav kho na, mas wb dhos kiag no. Lawv tias, me koj txiv, ces lawv twb tias, dev, dev dim no. Ces lawv tias, tus hlub, ces lawv tias, mov, mov nim. Yog mas. Tias hnub no no ces lawv tias, thu dem. Hmo no ne, thu naij, thu naij. Wb muab kiag rau nkawd thaum sawv ntxov, ces tias nruab hnub ces wb yuav tsum hais kiag tias, kuv zoo siab hais tias no, happy, happy. Kawm ob peb hnub koj pom mas kawm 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 ntau hnub ntau hnub na. Lus hais tias zoo siab ces happy, ces wb tias wb muab rau nkawd na ces wb mam li muab kiag, wb muab li sawv ntxov. Wb yuav tsum hais kiag tias morning, happy day Valentine no. Ces tau tias tus hlub zoo siab hnub Valentine no. Yog, yog, yog tiag. Ne, yog wb hais li ko na. Lus Mis Kas yooj yim npaum no na. Tau kuv tias yus kawm lus Mis Kas mas yus paub sai tshaj. Yooj yim npaum no na. Koj tsis pom tias kuv tsuas yog kawm tau ob peb hmo hauv YouTube na, ces tab sis mas kuv tsuas yog kuv yuav kawm txog ib hmo ib hmo xwb na, kuv twb tsis tau kawm txog kaj ntug na, kuv twb kawm dab mus. Yog tias hmo ntuj ces, yog tias kuv muab rau wb sawv ntxov ntej es wb tsis tau npaj na, kuv muab wb sawv ntxov ntej ces wb mam npaj lawm tsaus ntuj ces wb hais kiag tias dev, dev dim, happy night Valentine. Wb yuav tsum tias hnub no tsaus ntuj thiab ces wb yuav tsum hais qhov true rau thiab na. Dev dim, happy tonight Valentine. Yog, lus Mis Kas mas yooj yim tiag tiag. Tab sis mas wb yuav tsum hais kom txog qhov no kom txog mas wb thiaj nco qab os, wb tsis nco qab. Hais tas li tas li os. Qhov twg mas wb pom no mas wb yuav tsum xav nyob ob lo lus no thiaj li nco qab no. Tiam sis lus Mis Kas muab xav mas xu siab thiab tab sis kuj zoo hais thiab yom. Cas hais yooj yim tag npaum na. Ces hais yooj Ces kuv mus nqa kiag kuv ob lub dib tuaj wb piv kiag ua Valentine wb muab paj. Ua li ntawd mas na, nqa ib lub tuaj kuv thiab na. Nqa tshuaj tuaj. Muab los. Ua cas lub dib no tseem muaj tus kos nws zoo li lub paj thiab yom. Muaj kiag tus kos no ces zoo kiag ib yam li lub paj thiab os. Li ntawd mas, wb yuav tsum tuav rhe paj no mas yuav tsum muab zais li no nram no na. Yuav tsum zais zoo li no mas thaum wb yuav muab kiag rau nkawd mas wb mam li thau kiag los pov kiag li no rau. Ces kiag no, ces kiag no ces hais tiag, ib yam tias koj nyob tig kiag nrad qhov ua pem na. Ib yam xwb kuv tias kuv yog kiag koj tus txiv ne koj ho yuav ua li cas no. Tig kiag rau pem ces, es kuv los txog kiag li. Morning, happy today Valentine. Yog li ntawd ces cia koj muab ib txhos sawv ntxov ces cia kuv muab tau tsaus ntuj yom. Hais, koj hais kiag, koj hais kuv laiv, kuv hais laiv laiv. Kuv hais ces kuv mam hais kiag tias, koj tias li ko na ces yog tias thaum tsaus ntuj na ces kuv mam li hais kiag kuv tus txiv tias, Morning, tig los pem no kuv hais koj. Tig kiag lub ntuj poj ntxhi na, ces kuv thau kiag rhe paj rau nws ces kuv tias, happy tonight Valentine rau nws. Ces nws txais nkaus ces, ntshe kuv xav tias ntshe nws yuav muab kuv rub kiag los khawm puag. Ces kuv yuav laj tos tag npaum li. Kuv haj yam laj tos kuv mas, cas hais tias tshuav ob peb hnub no los kuv mloog mas nws ntev tsuag li rau kuv. Kuv laj tos txog Valentine dhau, tab sis kuv xav tias tshuav ob peb hnub no kuj zoo thiab mas wb thiaj xyaum laiv. Yog mas vim rau qhov tias tsam peb wb tsis nco qab na ces wb yuav tsum hais tas li tas li hauv siab na. Wb tsis txhob hais tawm tsam peb muaj neeg hmov ces neeg kawm tau. Yog, lus Mis Kas mas yooj yim xwb tiam sis cov neeg tsis txawj lus Mis Kas coob coob os. Yog mas rau qhov tias zoo li tag nrho peb ib co nyab no, zoo li wb ob tug uas kawm tau yooj yim thiab ob tug uas coj nkaus lawm. Wb ob tug nyab ntse tshaj, thas xab maim tshaj, qhaub xav qhoo tshaj. Tsis, ob tug niam, kuv xav mas ob lub dib no wb cia muab noj xwb os. Lub dib no, lub dib no puas tau kuv nyiag los a, tab sis mas yog kuv li ces kuv li zoo li koj li, koj li zoo li kuv li ces noj noj mas. Li ntawd ces noj na, koj tsis noj kuv noj kuv lub. Muab kaw tawv pas thiab. Kuv twb noj. Ib chim nws yuav los wb mam cheb, wb thiaj yog ob tug nyab zoo. Dib nyiag mas qab tshaj. Tab sis mus niam na, kuv coj nyiag, muab hais yooj yim tias kuv nqa kuv tsis hais lawm. Tas niag niam tij tid yuav los, mus tus cuav zos kuv tsis muab nqa los ha. Yus nqa los, yus tsis hais nws los kuj zoo rau qhov tias nws xav tias yus tau nqa, xav tias yus tsis tau mus thov khawv no. Cov khoom yus nqa tsis hais no mas zoo txhua yam, qab thiab, lawv tsis poob nyiaj yuav thiab. Lawv haj tsis paub, lawv tsis paub ces yus nqa thiab, zoo tiag tiag. Tus koj mus, nws puas yuav lawv los ntau mas? Npaum nws yuav lawv ib nta hnab, koj puas xav noj? Xav mus. Ib pliag kuv mam ua txuj coj me nyuam pais tid. Koj mus kuv los, koj mus nqa los wb noj. Ua ob tug nyab zoo no mas nyuaj dhau. Tab sis mas thiaj tias wb noj wb no na, wb qhia niam lawv los pom mas. Wb kawg muab zais os, tsam lawv xav tias wb noj kheej no. Tsam lawv paub tias wb noj kheej yom. Ua tus nyab zoo mas ua qhov zoo zoo na. Qhov lawv pom ua qhov zoo zoo, qhov phem mas muab zais kiag. Kuj lawv paub, tus nyab zoo. Tus diaj yus nqa tsis hais lawv, kuv dawb mas qab tshaj plaws. Mas no, tab sis mas kuv kawg coj me nyuam pab txiv, kuv mas tias, kuv mas kom kuv niag me nyuam mus tshawb kom tag los tsev ces nws mus tshawb tau los ces mas niag me nyuam nqhis muab nqa los. Koj tsis ua hauj lwm koj kam tsij mus hauj lwm na. Tas kiag. Ib pliag niam lawv pom koj tsis ua hauj lwm. Kam tsij mus ua tsev no niam li tau los na. Kam tsij mus tsev cov tawm dib. Wb noj sw kom thiab. Niam, mus ua zaub ua hmo kom tiav tiav. Niam lawv tsis tau los, tau lawv yuav los kuv mam mus. Thiab qhov no, es koj nyob twj ywm kuv mus txawj tsu mov puag ta tav su kuv cub, es thaum niam nyob es kuv xub ua tus nyab nquag ntawd, kuv tsis tau npoj. Ntev npaum koj. Kav tsij mus, tsam niam los ces niam paub. Ub, niag tub niam no a, nws tseem hais tias yam nws li ces ib yam kuv li, yam kuv li ces ib yam nws li. Es tab txawm tias yog nws li los yog kuv noj los tsis ua li cas na. Es qhov nam twb yog nws pais nyiag tim lawv los xwb na nws thiaj li kam na. Ub, yog tias tseem zoo li ntawd mas ntshe kuv yuav tau khoom noj, ub no tej mas ntshe kuv yuav tau muab ntsais kom zoo, ntshe tsis pub nws pom. Ua hauj lwm li cas na?